Diphu Birla Taralangso tovar kokthom pen Havarkimi National Highway NH 36 atovarpi along kapachetokdam clock kilometer 22 ajak kahelo angbong atovar kemesen pen kepatangji angthek kavedet ajok labangso Memorandum of Settlement mate MOS a-package pen kedengpon atovar kivurpon put ahavar arlo ningkan 100 penta kemesen kedam kevang kacheleng atovar kavedet ajok kesung thektik kephovek lapen theng lohan chojorchot pen jopadap an e-om kecho lapen hemtun kachepangrengchot so-arlo nimarli atum thorpaksi non amat prapjin pen tovar nangpatangpi serak nangpo, vecheng nangkelelo kedo kedam siksakpo pura pherangke angno Karbi Anglong Autonomous Council kachari Team Karbi Anglong aklengsarpo mate KAAC CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey atum aphan India Prime Minister Narendra Modi alamthepi ke-endam Sabka Saath Sabka Vikas pu kaningje alamthe ateng pacheton damji aphan ta choningri lamthe nangthan nangpachinidun. Manja pen Rajesh Hanse, 365 News, India. Si, nonta mentu si tovar keme kedam longpo ma pu jatlo, lasi prapjin pen laso tovar ke nangsemar te pu nangchoro parji pulo. Kecheng biri kedam ta thengkhun thengkhun te ko-an lasi. Nama nangsemar te.